أكادير 92.4. Asays, azagz i iwaliwn ddrnin, timyurin d umarg, ar t-itḥiyal Muḥemmed Walkac. Imsutn ɛzzanin, السلام عليكم ورحمة الله. Ar awn-ntini timkliwin-nnun tisɛdayin n lhna d lxir. Ar awn-ntini brrkat, مرحبا بكم, inna ɣ tellam ɣ udrar wala ɣ uzaɣar. Ar awn-ntini hayyan, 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 dima, dima, dima ɣ ammas n tuẓẓumt Radio Plus Agadir, ɣmkan ula tuẓẓumt Radio Plus Marrakech. Asays ɣmklli bdda, imsutn ɛzzan, iḥla nnas d lixraj ultmatnɣ Saɛid Rrawḍi, lli mu daɣ ntini mrḥba, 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 mrḥba bahra, bahra, bahra. Ultmatnɣ Saɛid Rrawḍi, ɣmkan ad nsmrḥba s imsflidin-nneɣ llan ɣ udrar wala ɣ uzaɣar, s usays lli rad aɣ-yawi mn ɣilad ɣar ssaɛt tis 2 iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, s ɣaylli gis nmyar ɣ ugens-ns. Ma nmyar, nmyar yan lɛadad n tɣawsiwin, zund ukan iwaliwn ddrnin, zund ukan mad igan tamazirt, alu tamazirt, alu, alu tamazirt, ɣmkan ula mad igan inmɣurn d ayt umarg. Ɣassad iɣ t-inna Sidi Ṛebbi ɣur-nneɣ imalas ad kullu, rad nmuddu d lfennan iɛzzan, lmerḥum rrais Bubakr Ancad. Tiɣmert izwarn, iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, tga-tt alu tamazirt. Alu tamazirt, tiɣmert-ad nsggura-tt-id, zund iɣ a nsawal s tmazirt, alu tamazirt, mani ka tgid tamazirt, mani ɣ tllid tamazirt, nra tiɣmert-ad, waxxa imalas lli zwarn ad nzwar s tɣmert-ad. Imalas ad yaḍni hati d llan iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, rad daɣ nmuddu, ad nẓer man tamazirt ɣ rad nekk, ɣass-lli ndwwr-d ɣ Ayt Krmun, yat twala ndwwr-d ɣ ammas n Ayt Ḥmd, ولكن هذا لا يعني أنه ur a ntals, ra ntals i tmizar, walakin masi s ammas n ɣwalli bdda, ɣwalli bdda d isawen, nhu, ixṣṣa wiyaḍ yaḍnin. Acku ɣmklli s a ntini, imsutn ɛzzanin, llan darnɣ kra n tmizar, ixṣṣa ad tent-nxalḍ, ixṣṣa ad tent-nssen. Yan lɛadad n imsutn ɛzzanin ar ttackan, ar ak-ttinin uhu, ur illa ma isawaln f tmazirt-nneɣ, ur zzu fell-as isawal ḥtta yan, f uduwwar-nneɣ, f uqbil-nneɣ, f lblad-nneɣ. Awa ha lmunasaba, iɣ ak tumẓ tilifun s tuẓẓumt n Radio Plus, sawel-d, ini mani ɣ illa lmuḍeɛ-nnun, niɣ d aduwwar-nnun, niɣ d aqbil-nnun, niɣ d lblad-nnun, mani ɣ d-yucka, ma gis illan, ma issemɣay, ma d ur issemɣay, ma igan lḥudud-nnes, yeɛni skert ccuhra, ixṣṣa-k ad tskert ccuhra i tmazirt-nnek. Alu tamazirt, yak ɣilad ibayn wawal, alu tamazirt, ar nṭṭamẓ yan umsflid, walli d-izwarn, nttan ad aɣ-isawel f ammas n tmazirt, ar ntmenna walli rad d-izwir ad aɣ-isawel f tmazirt, ay f nit tifawin mzyan. Acku bnadem ira isawel f tmazirt-nnes, ixṣṣa ad nit isawel mzyan f ammas n tmazirt, ha mani ɣ tella, ha mani ɣaras, ay ixalḍ, ad helli ur yack ɣmkan, ur ixalḍ ula walu, inna-k awa, annaɣ iyi-d-tseqsat. Walakin annaɣ iyi-d-tseqsat, ssneɣ ɣwalli s ur ixalḍ walu ɣ ammas n tmazirt, ur dars illa ma d-ittini, niɣ d imsutn ɛzzanin, niɣ d ad t-nseqsa. Ma d awen-iḍaren? Ma tamazirt s ra nftu ɣass-a? Ɣilad hayyi had ultmatnɣ Saɛid Rrawḍi Ḥmad lgddam-inu, ur ta nssen matta ɣwan rad d-inna alu, ur ta nssen man tamazirt s ra nftu, nniɣ nekk ḥaqqan ra nftu s ammas n yat tmazirt ɣ tmizar. Fiɛlan ra nftu s ammas n yat tmazirt ɣ ammas n tmizar. Awa nini bismillah, a nini bismillah. Nkcm-d s ammas n tiɣmert izwarn. Alu tamazirt. Awa ḥaqqan, على بركة الله, tiɣmert izwarn, الفقرة الأولى ɣ ammas n usays n itekkan Radio Plus. Illa did-aɣ kra ḥaqqan a Saɛid, ad as-iniɣ على بركة الله. السلام عليكم. Alu, السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Ak iṣṣbeḥ Ṛebbi, illa did-i gma-tneɣ. Ḥmad Usɛid Lbensir. Ḥmad Usɛid Lbensir, manik an tgit? Manik an tgit, bixir a Si Muḥemmed, ak issebḥ Ṛebbi. Lḥemdulillah, yak tessent beɛda mani s d-tsawelt? Ayyih, tiɣmert izwarn ayad, Tamazirt, alu Tamazirt. Alu Tamazirt, akka weddi ṣṣerbeḥ Ṛebbi a Si Ḥmad Usɛid. Mani ɣ tellit kiyyi, tamazirt nni neɣ d Agadir? Awa ɣilad lliɣ Ugadir, walakin tamazirt-inu tga-tt a sidi udwar n Tuggamal, lǧamaɛa n Zzawit, lqiyada n Bizdad, ɣ lɛamala n Dastur. Barek Allah. Max zar ak ttinin Lbensir? Lbensir iga laṣel-inu ɣ Lkliya, lajdud-inu gan Ilbensir. Hakka. Maf rad isawel ɣilad Ḥmad Usɛid, man tamazirt, izzi Lbensir, neɣ d Bizdad? Rad sawleɣ a sidi f tmazirt ɣ darneɣ. Mani gis? Adwar n Tuggaman. Tuggaman, yak? Tuggaman. Iyyih, mani ɣ d-yucka netta? Yucka-d a sidi ɣ lǧamaɛa n Zzawit. Lǧamaɛa n Zzawit, hakkak, iyyih. Lǧamaɛa n Zzawit tabaɛ i lqiyada n Bizdad. Imma Aqbil umi t-iga? Aqbil n Ayt Ẓelṭen. Ayt Ẓelṭen, ayyih. Hati Tuggaman ad, ḥaqqan ur d ɣir darun aḥilla lmuḍɛaḍ lli mu ttinin Tuggaman. Awa lmuhim, darneɣ beɛda nekka, ar ttessneɣ ur jjat akk fell-aɣ kra n mani yerna bla darneɣ. Imma mamnk Tuggaman, ḥaqqan aẓen-d gis waman, niɣ d wa mamnk? Qarrben-d gis waman a Si Muḥemmed, iya, llan gis waman n 4 mitru, 5 mitru, ra tlkm aman, ɣilli ɣ llan. Hati ḥaqqan wacku ɣir maci darun, wacku ya lɛadad n iduran ar asen-ttselliɣ Tuggaman, ḥaqq wacku ar tt-tgga lblad ḥaqqan tamazirt lli ɣ d-aẓen waman. Yeɛni tugg, yeɛni ar nttaggʷat s waman, tamazirt ad ar nttaggʷat s waman. Yeɛni ccahada waman. Tugga, tugga waman. Ccahada waman, iya. Tugga, yeɛni ccahada n waman, yeɛni ifa tamazirt cahden fell-as waman, yak? Ayyih. Barek Allah, barek Allah. Mamnk za iga udwar-ad n Tuggaman ad, lli d-yuckan ɣ lǧamaɛa n Zzawit Ayt Ẓelṭen? Adwar-ad a sidi, aɣaras ur gis, ur dars illi uɣaras. Hakkak, aywa, aywa. Wala gis igan lmuckil ɣilad, aɣaras ur gis. Timukrisin-an ajjit, mli ɣir Rebbi, ḥna rad nekk Tuggaman ad, man aɣaras, man aɣaras. Iɣ nra ad nekk Tuggaman ɣila, llan sis mennaw iɣarasen. Beɛda dak tuɣ Tuggaman, necku mennaw iẓuran aɣ id illan. Ayyih. Taqbelt-ns ɣilad, ntwutta gis tamasatin n lǧamaɛa n Sidi Ɣalem, adwar n Terɣunt. Ayyih. Terɣunt, yallah, ya 300 mitru kan d-isnga. Aywa. Awa, adwar n Terɣunt, iffus-ns illa gis udwar n Tgadir, d Ugni, d Ugamuḍ. Barek Allah, ayyih. Tagut-ns illa gis Lalla Ḥefṣa, d Ayt Lɛin, d Ayt Brahim, d Ayt Ɛli Ɛli, Ayt Lheddaji. Barek Allah. Iẓelmeḍ-ns illa gis Ayt Benɛam, adwar Wakrin, Tadwart, Icarmiwn, Zzawit ɣilli ɣ illa Lḥaǧ Mehdi Ben Bar. Hakkak. Idan ɣid Tuggaman illa ḥt uẓẓumt iduran yaḍnin, yak? Ya. Taqriban mnck lkanun ara gis illa, mnck n medden? Nekkni ɣilad illa darneɣ 60 kanun a nga nekkni. 60 kanun ad tgam ɣ ammas n Tuggaman an, hakkak. Mani tsuqem, mani tsuqem? Ar ntsuq lḥedd n Ayt Ẓelṭen ad darneɣ iqerben, nekki zdi 5 kilumitr. 5 kilumitr d lḥedd n Ayt Ẓelṭen. Imma Lmuggar, mana Lmuggar? Nekki 7 kilumitr d Ssbt Ineknafen. Ssuq n Ssbt Ineknafen, hakkak. Ayyih, Ssbt Ineknafen, d ɣilli ɣ tt-in-tekka Lɛin, tɣikka hati iga lbaraj, 7 kilumitr, ad d-is nekki 8 kilumitr. Barek Allah. Imma mana Lmuggar ur tsuqem? Lmuggar illa darneɣ ɣid Lmuggar n Sidi Ɛebdelwaseɛ. Ayyih. Illa Lmuggar n Sidi Ɣaleb. Ayyih. Illa Lmuggar n Sidi Ibrahim Ulqaḍi. Barek Allah. Illa Lmuggar Iregragen ar ittili ɣ ccher 3 netta, illa ɣ ccher 4, iga wi Iregragen ar ittili ɣ Meskala. Ayyih. Acku Meskala darneɣ igan ssuq rraysi ɣilad lli meqquren. Barek Allah, ayyih. Ya. Hakka. Ya, a sidi. Ak isserbeḥ Rebbi, ma d aḥed suri bɣa ma ur t-nessen, ma tessemɣayt tmazirt ɣinna, neɣ d ɣi zud kulli ḥaḥan yak. Tamazirt ad tessemɣay argan, argan ad darneɣ illan, darneɣ wargan. Barek Allah. Imma, nɛam, zayd, zayd. Lfilaḥa ad lli gan tin tirza, kullu ma tzarɛt ɣ darneɣ, barek Allah, hada ar tfulki ɣinna, lmenzel. Barek Allah. Xlaṣ, xlaṣ. Ak isserbeḥ. Illa ɣin kra n lɛin, uhu, kra n lɛyun? Illa darneɣ lɛin, nekkni, barek Allah, lɛin illi darneɣ illan ɣ ammas n Tuẓẓumt udwar ɣ illa. Ma d as-ttinin? Ma d as-ttinin? Ar d-itrus lmakla, tbbi tazzla, tagum aman nni ra tsess. Tbark Allah. Hati ɣad f as ttinin tugga aman, tugga aman, tugga aman. Aman-nneɣ nekkni, la quwwata illa billah, naɛam. Ur gis kra n tmaẓunt, ayt tmazirt-ad, ur xlaṣ, xlaṣ. Wala ta kra n lḥaja. Tbark Allah, tbark Allah, ak iṣṣreḥ Ṛebbi. Tanemmirt-nnek awd a gma-tneɣ Ḥmad Usɛid, icka-d imil yan wawal useḥmar ḥarak saqsaḥ, ibɣa ma yaɣ ammas ad t-nessen f ammas n tugga aman-ad. Rubbama yala tnajji tiklit yaḍnin, yak ur nibɣa ma kra ur tgis nenna. Awa, ɣalli riɣ ad t-ssneɣ f tugga. Ɛawd as-ndaḥ, ɛawd as-ndaḥ. Ɣir as-ndaḥ, ad d-ifatḥ Ṛebbi. Ini imɣaren, ma darun illan. Iɣ nfta zɣ Ugadir ɣi, ra nffuɣ 15, 17 kilumitr, ra nffuɣ uɣaras lli ittffuɣn ɣ Imegrad. Ak iṣṣreḥ. Aɣaras iffɣn ɣ Imegrad, iffɣn ɣ Imintli, iffɣn ɣ dar-nneɣ ɣ Ayt Ẓelṭen. Mezyan, mezyan. Hada haya lli ittawin, iɣ tezrit ar lqeddam, ad daɣ tkecmt ɣ Tidzi. Ṣafi, Si Ḥmed. Waxxa, Si Ḥmed Usɛid, ak iṣṣreḥ Ṛebbi, mezyan. Nessen ḥizza iɣarasn, ar fell-asn ntsawal, nessen iɣarasn llan ɣ lmanaṭiq-an kullu. Yeɛni, ičča lḥeqq-nneɣ ammas iɣarasn, la ḥiḥaḥan wala ḥammas n Sus wala kullu. Ak iṣṣreḥ Ṛebbi. Ini is darun illa kan inmɣurn iɣ d uhu? Naɛam? Inmɣurn, lmacahir, ma ɣin ittawjharen, irgazn, lfennanin, lɛulama, lfuqaha. Wa lmacahir, lɛulama, willi zrinin, ḍḍahir ad darnɣ ɣikad, imma ɣilad lɛulama dɣi kan drus cwiya. Naɛam. Awa, ṣafi. Iglin Sidi Ḥmed Lqabic, ɣ zzawit, ɣ lmedrsa n Sidi Ɣanem, Sidi Ḥmed Lqabic, ya lɛalim, qurn bahrakin, ya lɛadad imḥdarn. Iqadda. Ukan, ya, naɛam. Iqadda. Darnɣ Lḥaj Ḥasan, illa ukan sul ɣilad ɣ ammas n Sidi Ibrahim Lqaḍi. Ad t-iḥfeḍ Ṛebbi, ad t-iḥfeḍ Ṛebbi. Waxxa, Si Ḥmed Usɛid, ur ak daɣ ṭṭfeɣ lweqt walu. Awa, barak Llahu fik. Yallah, tanemmirt i gma-tneɣ Si Ḥmed Usɛid, lli aɣ ikfan tugga, ikfa-yaɣ tugga ccahada f ammas n tmazirt n tugga aman, ɣinna ɣ ammas n ljamaɛa n Zzawit, ɣ Ayt Ẓelṭen. Alu Tamazirt. Idan imsida ɛezzanin, lliɣ nekka ɣilad Ayt Ẓelṭen, ma d awen-iḍharen ad naḍu, ad nacki s ammas Incaden, zɣ Ayt Ẓelṭen s Incaden, ɣilad nxalḍ ɣ ammas n tiɣmert-ad, ra neftu s tiɣmert yaḍni ɣ usayes, inmɣuren n Ayt Umarg. Inmɣuren n Ayt Umarg ur drusn, inmɣuren n Ayt Umarg ggutn, inmɣuren n Ayt Umarg, waxxa bedda fell-asn nsawal, stahlan, stahlan, stahlan. Wacku ma ḥedd ar nsawal f inmɣuren n Ayt Umarg, ma ḥedd ar nessaqra ljil ṣṣaɛid. Ljil-ad lli d-ickan ɣilad tasut-ad, lli d-ickan medden tasut-ad, s wadda akk willi meẓẓinin, s wadda akk willi teblanin s ammas n lhawa d umarg, lli sflidnin ar tissan is tinekkan inmɣuren, inmɣuren f inmɣuren f inmɣuren, lli d-yumẓen, umẓen-d wacku ma sfulkin bezzaf Ayt Umarg-ad, rrwayes ma sfulkin, wala Ayt Uḥwac, wala inḍḍamn, yeɛni umẓen bedda f ammas n lluɣa, umẓen bedda d tutlayt, waxxa nttini tacelḥit ar nttini tamaziɣt, umẓen bedda d-its, yeɛni ar sis smurigen, ar tt-ittaran, yeɛni lukan d ul rrwayes, lukan d inḍḍamn. Hati ḥaqqan muḥal is rad naf, is rad kullu naf lqwama-d, tbark Allah, ḥ ammas n tmaziɣt. Yallah rad naf imikk-ik. Walakin lḥemdulillah, rrwayes, wala inḍḍamn, wala Ayt Umarg kullu ssift ɛuman, ntnin a bedda ismurigen s umarg-a. Yan gitsen lmerḥum Bubakr Incad. Inmɣuren n Ayt Umarg. Ra namẓ ɣilad yan kraḍ imsfliden ɛezzanin, niɣ d yan kuẓ, lli rad aɣ isawel f ammas n lmerḥum Bubakr Incad, niɣ d sin imsfliden ɛla ḥsab ɣ-nck-nna n unẓḍar, lli rad aɣ isawel f ammas n lmerḥum Bubakr Incad, ma fell-as ssn, d ammas n ma rad aɣ fell-as inin. Diɣ nna Bubakr Incad ar nttini yan unmɣur n Ayt Umarg. Ɣass lli nsawel f ammas n Lḥajj Belɛid, ɣass-ad Bubakr Incad, imalas-ad Bubakr Incad kullu, acku ḥetta imalas ur ad aɣ gisn iqiddi. Ḥaqqan iɣ llan imsfliden ɛezzanin, ad nissan iz Bubakr Incad, imsfliden ɛezzanin, iga ɣ ammas n lmacahir, iga ɣ ammas n inḍḍamn, iga ɣ ammas n lfennanin, iga ɣmklli s a nttini, tbark Allah, yan lharam, ɣmkad yan usatur meqqurn, ɣ ammas ubaraz n Ayt Umarg. Ɣir amarg-ns iḥenna. Bubakr anect-ad iḥenna bahra bahra umarg-ns. Ra nsfld imikk nit ɣilad, ɣilad, ɣilad d Bubakr anect-ad. Ad ẓreɣ yan umsflid zɣ idar Ǧayra, Si Muḥemmed. Merḥba Si Muḥemmed. Lḥemdu lillah, merḥba, merḥba. Ha dark awal, bismillah. Awa, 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 mzrinin yak. Yallah, tanmmirt a Si Muḥemmed, ak iṣṣbeḥ Ṛebbi tikklt yaḍni, wack ɣilad ar sawalḥ f Bubakr anect-ad. Lmuhim, ana wajarki, ana dristini. Waxxa, yallah, ak iṣṣbeḥ Ṛebbi a Si Muḥemmed, i tikklt yaḍni, tanmmirt. Ad nẓer yat tmsflidt zɣ idar Ayt Brahim. Ssalamu ɛlikum ultma-tneɣ. Ssalamu ɛlikum. Labas i Ṛebbi, bixir. Labas daram, giti bixir? Lḥemdu lillah. Lḥemdu lillah. Ma illa ɣila? Ar nsawal f Bubakr anect-ad. Yallah, tanmmirt a ultma. Ak iṣṣbeḥ Ṛebbi, tanmmirt. Imsfliden iɛzzanin, ɣikkad ad aɣ-gan imsfliden. Ɣikkad ad aɣ-gan imsfliden lli d-sawalnin, bla ssnin ma f ra nsawal, maca niga wala bedda. Ad nṣber, ad nṣber, ad nṣber. Nini daɣ ssalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam wa raḥmatu llah, a Si Muḥemmed. Merḥba Si Bnhum, uki ur teḥtajjat ma d ak-ttiniɣ. Iya Si Muḥemmed, ad tsawalt f Bubakr anect-ad. Ba, akn ur ittiliḥ, akn ur ittiliḥ zund ɣemka. Hati baɛḍ lmerrat iḥa sflidn ɣilad medden ɣ ammas n kra n tmazirt xarij Lmeɣrib. Ad ak-nnan wa ɣud ark asawan sli da, ur ak ssma f asawal medden. Iga lḥal a Si Muḥemmed, wallah lɛaḍim, iḥ nsflid ɣikkad ara amk i ttiri. Hani kima si ɣil lidiɛaya ɣila. Ḥtta lidiɛa ti dar gis ittuqɛu zund ɣemka dar gis ittebɣa ma lḥal ad ntini iyuk, iyuk ma tɣa. Ɛad, ɛad. Iga medden waḥid, mani lkemmit. Ihenna lḥal, ihenna lḥal, ihenna lḥal. Yallah, bismillah, a Si Bnhum, han dark awal. Ya Si Muḥemmed, Bubakr anect-ad igan rrumuz n rrwayes iqdim, iga willi zrinin zund Lḥajj Belɛid, Bubakr Azhari, dɣ winna kulci. Nɛam. Bubakr anect-ad amarg-ns, walli mi tɛawed nta lɛadad n trubba. Di lɛadad n rrwayes as nstehḍar ɣir adlis, ṣṣharin-ns, bla kul mdris. Nɛam. Iga umarg n Bubakr anect-ad, walli bda iɣman, iga ɣik lli ssnit, amarg-ns iḥenna bahra. Nɛam. Iga gin iwaliwn, willi ɣ nttafa lɛadad, lmeɛna diyal lɛadad iwaliwn, d usnin, lɛadad n tɣawsiwin. Lli sul illan sul tɣila, mc kad nikka ɣir Bubakr anect-ad, walakin iwaliwn s iɣ tninna ɣas nsfḍ, ad tgam zud ukan iɣ tninna f lqum ad nɣil, f ssaɛt ad nɣil, d lweqt zud ukan iɣ ur immut, ad t-irḥem Sidi Ṛebbi. Ukan gin kulci rrwayes ad, ukan a Si Muḥemmed, rad najj awal i wiyaḍ, bac iɣ sul illa nekk issi-tuni ad nidar, ay tmaḥ, barak Allah. Ak iṣṣerbeḥ Ṛebbi a gma-tneɣ Si Bnhum zɣ idar Ayt Mellal. Ɛla Ṛebbi ya ḥbib amẓat lxaṭer. Ɛla Ṛebbi a Si Lḥsen marra amẓ lxaṭer. Mani kan tgid? Allah ibarek a Si Muḥemmed, ma kif bixir? Ak iṣṣerbeḥ Ṛebbi, merḥba. Wa, Ǧamal kan, tbarek Allah, Bubakr anect-ad, iḥa s sfika. Wah, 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 zeɛma, ma ca Allah. Iḥenna, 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 nta amarg n Bubakr anect-ad. Ma ca Allah, ma ca Allah. Ur ttut, ad ak-iniɣ imsfliden iɛezzanin, asɣar fennan lli ikcemn kull lli isehwawin, nta, acku ar ttinin, ɛla ḥsab labḥat, 41 ɛam ad dars illan. 41 ɛam. Walakin, barek Allah, ccuhra-ns, ɛni tekka igenna, tekka akal. Barek Allah. Nɛam, a Si Lḥsen marra, ma rad aɣ fell-as tnnit? Ak-irḥem Ṛebbi, nta hadi iqerreb aḥbab, hadi nagi nekki, hadi kan 3 kilumitr, walakin ur ṣṣeḥ, ak-irḥem Ṛebbi, yemmut cwiya zik, ur lɛaqel. Nɛam, ma tadwart lli d kiyyin, a Si Lḥsen marra? Nekki lliɣ Aɣrud Inccad. Aɣrud. Aɣrud, di wacu, jamaɛ Inccad, nɛam, lliɣ 3 kilumitr, di kan kul Inccad, ɣir illa nta. Iy, mc ka, mani ɣ illa nta, ma tadwart? Ta Inccad, nɛam, illa. Inccad. Ay, Lḥsen waqila illa ɣir Inccad, nɛam. Jamaɛ Inccad. Ayyah, ayyah, lḥal. Nɛam, ya umeḥḍar-ns, ak-irḥem Ṛebbi, Mulay Muḥ. Nɛam, ayyah, Mulay Muḥ, ayyah. Mulay Muḥ, a t-irḥem Ṛebbi, ɛqleɣ t, ikka ittacka akudan, zik ikka ittekka ɣinna, meskin, ikka imi tgumma ɣinna. Naɛam. Ikka, lmuhim, iga ṛṛas ifulkin. Mulay Muḥ ar ikka rribab, yaɛni lmɛellem nsen, lmɛellem n Bubakr Ancad. Issn-t mzyan. Ɣir ntta, ssmaḥ-i ḥila ntta Bubakr Ancad, man aḍwar ḥila, a t-irḥem Ṛebbi, illa ɣ uḍwar n Lqesbt n Ayt Lɛesri. Ih, walakin hati iqul, tsemma gis Ayt Lɛesri, gis yassen. Hakak. Ilul ntta ɣ 1900 ḥ ilul, 1900. Ɣ ammas, ttinin ɣemkan, ɣ ammas uḍwar n Lqesbt n Ayt Lɛesri. Ikka ttinin baba-s iga limam n tmezgida ɣ ammas n ɣinna. Limam n tmezgida ḥ ammas n ɣinna ḥ illa, aḥ ttinin ikka baba-s. A t-irḥem Ṛebbi, ɣilad tmazirt ɣikan, ɣikan, ɣikan. Naɛam. Ar nskar amarg nns ifulki, amarg nns inqi. Naɛam, ik lḥal. Naɛam. Si Muḥemmed, amarg lli tga Mḥ llul, hati maci ntta n Si Muḥemmed. Win Budraɛan, win Budraɛan. Win llul, hati. Naɛam. Win Budraɛan, win Budraɛ, win Budraɛ, win Budraɛ. Si Muḥemmed, lmuhim, a t-irḥem Ṛebbi, meskin, hati iga lfennan, naɛam. Iga ḍḍerb nns ifulki, ḥtta ḍḍerb nns ɣir ḥ luṭar ula rraɣul ula ɣir ma gis tacka. Managu, ɛafak, ɛafak. Mulay Muḥ lli tnnit ar ismun ḥ darun, man taqriban, man asggwas ayan? Awa lmuhim ssebɛinat, ssebɛinat. Ssebɛinat. Meqqur ḥ akudan kra, dayt taqriban 15 ɛam ikan. Naɛam. 14 ɛam, 15 ɛam akudan. Ak iṣṣeḥ Ṛebbi. Ttekka ɣinna, ttekka kullu iḍwaren, ttekka, lmuhim, iga cwiya inqqin. Yallah, yallah, ak iṣṣeḥ Ṛebbi, tanemmirt. Yan umseflid yaḍni ɣ Suri Bɣamas, iniɣ ssalamu ɛlikum. Illa niɣ ifta urgaz-ad, ra neqqel s ammas n wayaḍ yaḍni ɣ tizi lli rad iniɣ mas d argaz-ad, lmerḥum Bubakr Ancad, dars lɛadad n talɣatin, mimnin, ljdun ur immutn. Amarg nns s ɣass ad ittawṭlab, s ɣass ad ar fell-as skarn medden lbuḥut, s ɣass ad ar sis ttirirn wiyaḍ yaḍni, s ɣass ad ar t ukan tterḥamn medden s ammas umarg-ad. Ad ẓreɣ amseflid yaḍni Saɛid Rrawḍi ɣ illa, as iniɣ ssalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam, Si Muḥemmed. Merḥba a gma-tneɣ. Illa dik Lḥsen Ccleḥ zzeɣ Tefrit n Ayt Fxayr ɣ Ilb n Sirm. Merḥba, merḥba Si Lḥsen Ccleḥ, merḥba, ha dark awal a gma-tneɣ, bismillah. Ukan ak isserbeḥ Ṛebbi, ukan d lli sulɣ ɣ unaẓur-nneɣ, a t-irḥem Ṛebbi, Bubakr Ancad, yak? Yah, ya Ṛebbi ak isserbeḥ, ay, ifta. Ifta gma-tneɣ Si Lḥsen Ccleḥ, ak isserbeḥ Ṛebbi, ḥdu bida di talest, hati imalas ad kullu a gma-tneɣ Si Lḥsen Ccleḥ, hati rad sawalɣ f ammas n unaẓur-ad, Bubakr Ancad, wanna t ur issinn a t issinn, wanna t issinn a izayd lmeɛlumat, min ḍimn lmeɛlumat lli ra izayd, mas d lmerḥum, yaɛni iga asɣar waḥed, imẓẓi bahra, bahra, bahra. Yuqalu innahu mata masmuman ɣ ammas n Taṣṣurt. Ar ttinin immut masmuman ɣ ammas n Taṣṣurt. Ar ttinin illa dars 41 usggwas ad dars illan. Ɣemkan, ar ttinin mas d Bubakr Ancad iga ifl-t-id baba-s imẓẓi. Rubbama ayt Incad n ɣilad, mac hati llan ukan sul lɛaila-ns, mac ur fell-as ssn, ur fell-as ssn f ammas n Bubakr Ancad, waxxa ukan sul llan lɛaila-ns ur ssn f Bubakr Ancad, niɣ rubbama zwar zrx, rubbama kan tmsflit. Alu, ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam, gma-tneɣ Muḥemmed. Merḥba ultma-tneɣ, ma d-inna xillan? Mamnk tgit, labas bzaf? Lḥemdulillah. La dik Sana ḥ Ugnadus. Merḥba. Yak s ma f nsawal a Sana? Sana. Naɛam. Tanemmirt. Idan, tanemmirt i ultma-tneɣ Sana. Ḥaqqan, ifalan ad ur aɣ-sxerna. Ra t-nejj ḥaqqan ultma-tneɣ Saɛida Rrawḍi, xs ur illa kra usɛdi. Fatabarak Allah ya ḥur illa, hati lḥemdulillah illa darnɣ ma ittawnnan f ammas n kullu tiɣawsiwin ishellin nna, iga wala bedda ur imil, ur imil s imsfilin ɛezzanin lli ra ḍarn amẓ tifawin, matalan zud gma-tneɣ Lḥsen Berra lli d-isawlen, inna-yaɣ mas d anṣḥab-ns niɣ d asmun-ns Mulay Muḥ, ar yad ismuna ɣ ammas, ikka-tt-in yad ɣ ammas n ssebɛinat taqriban, inna-yak ar is ur ismuna ɣ ammas n tmazirt. Ad ẓreɣ ultma-tneɣ yaḍnin. Ssalamu ɛlikum. Ssalamu ɛlikum, Si Urgaz. Merḥba, ya Rebbi, bixir. Azul Rebbi fell-ak, azul f imsfilin ɛezzanin, azul awd kul. Tanemmirt, ma d-inna xillan? Ma dik Zahra Tarudan. Merḥba ultma-tneɣ Zahra. Merḥba, ha darm awal. Allah ibarek fik, ad tawat Bubakr Ancad. Ya Rebbi. Bubakr Ancad iga yan unaẓur bahra meqqurn, nẓer-nni, iga ɛamaliq lfann amaziɣ. Iga lḥal. Iga ccaɛir meqqurn, dars amarg iɛezza bahra bahra. Da, ṣaraḥa, ayen fell-as nenna idrus. Naɛam. Acku iga yan lfennan meqqurn, ifka lahammiya i umarg n tmaziɣt. Iɛzza ɣ umarg s ɣ sslaɣ, walakin ɣid rad dɣ nṣawb di tbrat, yaɛni, ikuttab lli ttarun ccuɛara, n tmaziɣt, lmuhtammin bttaqafa lamaziɣiya. Naɛam. Amarg n Bubakr Amccad ur tn yarin, tura nra ad iɣama, yaɛni, ad ḥawln ad t-aran, acku iɣ ar as nslla ɣir ɣikad s diyat, ur sul llan, ur sul, idrus ma ɣ sul taftt. Iɣ ar as nslla ɣikad ɣ lidaɛat, idrus akk lidaɛat. Ma tidi tgga? Nekkni nit ur rad ntgga aqdim, nekkni nit Radio Plus ur rad ntgga aqdim. Yaɛni idrus, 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 idrus. La, nekki sul kac Allah bla darun ka sla. Nekki waxxa darun imikk kan ntgga marra, marra imikk kan, mazal bṣaraḥa ur rad ntgga aqdim. Naɛam. Bṭabiɛat lḥal, walakin kullu lidaɛat, ura kullu ttalfazat, walu. Yaɛni, ɣɣant amarg aqdim. Nekkni, yallah, imikk, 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 baɛḍ lmarrat zund ɣamka ṣafi. Naɛam. Ih, bṭabiɛat lḥal, walakin maɛa dalik ayyuz nnek, kiyyi tfkit tifawin ggutnin i unaẓur ad iqdim, dark nekki bɛda, wallah lɛaḍim, bla dark ka ssnɣ anaẓur ad iqdim, dark ka ssnɣ Bubakr Amccad. Yallah, ak iḥfḍ Ṛebbi. Ma yad afriɣ, ɣwid ittaran lbaḥitin ɣ ttaqafa lamaziɣiya, ad aran amarg nn bac ad iɣama, ad t-issn lajyal yaḍnin ad kkren lguddam. S wadda akk tarwa inccadn, tarwa uqbil ad inccadn. Hati ur drus, tbark Allah. Ɣran, fhmn, yaɛni, ntnin as meqqar ad skren kra n ddiwan, ad smunn amarg nsn. Naɛam. Ay, smunn amarg nsn bac ad iɣama. Ula ḥtta tirubba ad nɣir ad rwayt ad njdid. Mzyan ad tɛawdn i umarg nsn bac ad iɣama, acku ɣilad ccabab ɣilad ad tssnɣ bzzaf f lmejmuɛat ad njdid. Ad tssnɣ gis lmejmuɛat ad njdid ad tɛawd i umarg ad aqdim bac ad tssnɣ ccabab ad t-issn. Naɛam, ak iḥfḍ Ṛebbi. Yallah, tanmmirt a ultma-tneɣ, zɣid ar tarudant, rubbama axir mustamiɛa. Ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam. Ma didneɣ illan? Tafrawt. Naɛam, merḥba, anda ma ultma? Idan, tefta ultma-tneɣ, iqqad daɣ nckr imsfid ɛzzanin, bark Allah, anix d-sawln, anix medden ad lli ssawhmmanin s ammas n umarg. S wadda akk ultma-tneɣ ɣilad zɣ tarudant, bark Allah, tsawel-d, yaɛni, tekfa tifawin f ammas nix n Bubakr Amccad. Ɣmkan ula gma-tneɣ Lḥsen Marra, ɣmkan ula ɣwid yaḍnin lli mu ɣikad nit tilifun ur asn ur aḥ tezgi. Mknna iga wawal, Bubakr Amccad iɣ t-inna Sidi Ṛebbi hati, uran fell-as ḥal jaraid, maci lkutub, yallah, nekki ɣalli fell-as skreḥ kra lktab inu n tirrwiṣa, iɣ uriḥ fell-as, skreḥ fell-as lbeḥt, yaɛni ftiḥ s inccadn, ftiḥ dar imddukkal-ns, iwiɣ-d bzzaf f lmeɛlumat, illa ma d uriḥ, illa ma d ur uriḥ, illa ma d ukan s ur ibɣa ma nɣ mkan, i lkutub yaḍnin iɣ t-inna Sidi Ṛebbi. Bubakr Amccad zund ntta zund rrais lmerḥum Lḥajj Belɛid Bujemɛa, d ammas n wiyaḍ d wiyaḍ yaḍnin lli ur kullu s ur nkmm s ammas n tjemmaɛt. Ɣas ad gan lmeṭlub-ns, ɣas ad, yaɛni amarg-nsn ifrujja, ijjujja, bark Allah, igenwan ijjujja ikaliwn, ur fell-as ur smurgn, s wadda akk gma-tneɣ, nix gma-tneɣ Amccad, Bubakr Amccad, ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmt, ntta daiman amarg-ns iga waḥed ad ɣ ammas n wanaw-ns, ntta da isaqsa, da isawal s lḥayawan, da isawal s ṭṭabiɛa, da isawal, matalan, akk zud amarg lli ɣas inna, ikuna ljent. Inna-yas ḥyan umarg ikuna ljent, iḥyid ur yaɣ s taẓallit. Is iɛul ubwwab n mad rẓmn iyan. Iga d ahwaw iḥiggin wakal ur issin, mani s imd i leḥsab ay iṣerref lamr-ns. Yaɛni, Bubakr Amccad ar isawal s udadn, itbirn, imudal, ṭṭabiɛa, bark Allah, illa dars kra n umarg xlaṣ, zund akk yat talɣat, xtalli yat talɣat lli bzzaf f immimn, hati tlla ḥtta dar gma-tneɣ Ɛli Fayq, acku Ɛli Fayq iga ḥtta bark Allah ḥtta ntta iɛezza dars bzzaf lmerḥum Bubakr Amccad. Talɣat lli ɣas inna, aḥint a yemmi taḥnint, nga ɣikad n tazwit, lli f iḍḍur umdlud uṣummiḍ. Ur as ifrk lliɣ ntnsa ɣar ajjiga, aɣwad s ɣwad ay lliɣ ttini ssumɣiḍ. Allah tayhwawin, Allah tayhwawin. Ala ccyax n tmazirt ay d Sidi Ɛiyad. An ur tili tɣawsa n dar lmekruh, ay n tili dar uḥbib-inu, nawi-tt-id, Allah tayhwawin. War aytma-s ajjat awal i wiyaḍ, ajjat i wawal i wiyaḍ. Ayenna dar gma-s iḥḍuḍ ddunit ayad. Yat tɣawsa yaḍnin a sis gguruɣ. Bubakr Amccad ur illa is ibder kra n ttajr ɣikka, niɣ d kra n ccrif, niɣ d kra n lbaca, niɣ d kra n lqayd ɣ ammas umarg-ns. Iga waḥed ad ntta ɣ ammas wanaw-ns. Yaɛni, iɛaks ntta d ammas Lḥajj Belɛid. Yaɛni, mi kra d naḍu. راديو بلوس أكادير 92.4. Ar itberraḥ uselmad afransi ɣ Ugadir f mas issenta uqid afad ad tili listifada zɣ ddurus n tutlayt n lexrif s yifḍen 16. Aqid innurẓm ikuyan zɣ 5 cutambir ar 8 ɣ wayyur n uktubr 2016 ɣ lmaqar n lmaɛhad afaransi asuk n Talbrct ɣ Ugadir. Amma ddurus rad ssentan zɣ 10 uktubr ar 24 dujambir 2016. Ɛadad n lmaraḥil zi tudart-nneɣ ntiri melzumin x uma nexḍa wa nqerrer s ixf-nneɣ, wa wa d lḥeqq-nneɣ. Maɣ ad ur ca nsmeḥ g lḥeqq-nneɣ n uṣewweṭ, wa nejḥed nneḍni ɣa ixḍan ɣa iqerren g umcan-nneɣ? Mara wa nǧi c imsejjlin g llawaiḥ n lintixab, ad nsejjel ixf-nneɣ zi nhar-a, x uma d udca ad neḍmen lḥeqq-nneɣ g uṣewweṭ s lḥurriyet-nneɣ. Ḥtta ar 8 ɣuct g marra ussan n ssimana, lmakatib usejjel rẓmen. Ziyada x lmawqiɛ l-iliktṛuni www.listeelectorale.ma, x uma xaneɣ dhwen lɛamaliya usejjel. Tesjil g llawaiḥ n lintixab wa d ccɣel-nneɣ s kulci-nneɣ. Sous le haut patronage de Sa Majesté le Roi Mohammed VI, la septième édition du Morocco Royal Tour, un circuit équestre exceptionnel. Concours internationaux des sauts d'obstacles trois étoiles et une étoile. Étape qualificative à la Coupe du Monde 2017. À Tétouan, du 29 septembre au 2 octobre. À Rabat, du 6 au 9 octobre, une première au Maroc, Coupe des Nations. Et El Jadida, du 13 au 16 octobre, le Morocco Royal Tour, un grand rendez-vous avec les plus prestigieux cavaliers mondiaux. راديو بلوس. راديو بلوس. كل ما كنسمعها. كل ما كنسمعها. كنزيد نبغيها. Ar awn-nzray asays-ad s tmawast n lmujammaɛ ccarif n lfusfaṭ. Aytmatneɣ ifellaḥen, azul fell-awen. Tiɣurdin lliɣ nsawel ssimana lli izrin f ddawra zziraɛiyya neɣ d tasutelt tamkrazt d lfawayd-ns ɣ wakal, slawan akk ɣ lintaj d ljawda-ns. Ssimana-yad ra nzayd nkemmel awal-nneɣ f yat zɣ tmekrazin lli bahra issewhman lli nit ikecmen ɣ ddawra zziraɛiyya, iɣ nra ad tg tad bahra isfaydn tbuɣlu. Timekrazin-ad gant-tent timekrazin n lqeṭniyat, zund ibawen d lḥemṣ d tniltit d jjelbana d llubya. Timekrazin-ad hati ssewhmant bahra, ur d ɣar acku ar ttajjant akal ar isemɣay neɣ d ljawda n wakal, d ur d ɣar is ar ttawsent ɣ zziyada n lintaj lli ittajjan akal ad aɣ-d-ifk, mac hati atig-nsent ɣ ssuq iɣli, d illa gisent rrbaḥ, acku ttyuxṣant bahra ɣ dar-nneɣ, d yili fell-asent yan ṭṭalab bahra meqqurn, la ɣ dar aytmatneɣ ula ɣ dar tarwa-nneɣ. Taɣawsa yaḍnin lli bahra issewhman zɣ tmekrazin-ad n lqeṭniyat, tga-tt mas darsent illa yan watig ɣ tiremt, zeɛma yat lqima ɣidaiya lli bahra issewhman, d ar ttawsent ɣ ad yili yan ttawazun n tiremt ɣ dar ufgan, ula ḥetta ɣ dar lebhayem ula leksibt, mac nekkni ur ar as-nakka yat lahammiya lli testaḥeqqa, d ur ar tt-nskar s ttiqniyat lli s ixaṣṣa ad ttyuskarent, bac ad aɣ-tefk yat tyafut d yan lintaj meqqurn. Ukan mayad af ra nsawel ssimana-yad in ca Allah, ɣ zund lweqt-ad, f kullu ma issewhman d ma s ixaṣṣa ad ttyuskar zɣ ttiqniyat lli ixaṣṣan lintaj n tmekrazin n lqeṭniyat n tiremt, zund ibawen d lḥemṣ d tniltit d wiyaḍ yaḍnin. Aytmatneɣ ifellaḥen, ad ken-ihna Rebbi ar azekka in ca Allah. Nzri-yawn asays-ad s tmawast n lmujammaɛ ccarif n lfusfaṭ. راديو بلوس، كل ما ترام د uggar. Timsed ɛzzanin, amarg-ad ur ak sis nsxa, ɣmklli s nttini. Nra nit s illa nmḍfar d Bubakr Anccad ula amarg-ad nns, maca ar azkka in ca Allah. Nmḍfar dax di ssama ɣilad, tqql tgmmi-s taya. Nnan willi zrinin, mad nnan willi zrinin. Nnan willi zrinin. Rad izwirɣ s iwaliwn-ad ɣ nnan willi zrinin. Inna-yas iɣman n waman kad sswan. Iɣman n waman kad sswan, zeɛma munat. Ɛni tamunt bahra, bahra ifulkin. Inna-yas iɣman n waman kad sswan. Nnan willi zrinin yan igan ddunit ɣ ufus, iskr lḥsab i lixrt. Inin willi zrinin, inna-yas azal ak ẓran, azal ak ẓran, awin-as lham ɣ iḍ. Ad zrɣ d gmatɣ Muḥemmed Zɣid Arasni, a yas-iniɣ ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam wa raḥmatullah, a Si Muhannad. Manik a tgit? Nga tgit bixir, thnna akk. Lḥemdulillah a Si Muḥemmed, merḥba, han dark awal. Si Muḥemmed, nnan willi zrinin. Ayyih. Nnan-ak ur jju illi ma iggiwrn ɣ umalu n ufraḍ. Ur jju illi ma iggiwrn ɣ umalu n ufraḍ. N ufraḍ. Hakkak, aywa. Nnan willi zrinin. Nɛam. Iɣ ur tgit uccn, cc-ink uccan. Iɣ ur tgit uccn, cc-ink uccan. Ɣikelli nit nniɣ ssaɛt lli. Inna-yas azal ak ẓran, awin-as lham ɣ iḍ. Aywa, wis kraḍ. Ukan ad as-ttinin wis kraḍ, nnan-ak tisaɛ a trwa d iɣ twala yan. Tisaɛ? A trwa d iɣ twala yan. Ak isserbeḥ Rebbi. Ig-t lḥal a gmatneɣ. Tanemmirt i Muḥemmed Zɣid Arasni. Tanemmirt. Inna-yas, nnan willi zrinin, inna-yas ar ccta ma s ad ittekkat dar medden, ur d ma s ad dark ttekkan. Ad zrɣ amseflid-nni ɣilad, a s-iniɣ ssalamu ɛlikum. Alu, ssalamu ɛlikum. Merḥba, merḥba, gmatneɣ Lḥaǧ Awzal. Ak isserbeḥ Rebbi, ma zak a Si Muḥemmed. Lḥemdulillah, lḥemdulillah. Si Muḥemmed, ar ak ntbelleɣ sslam. Tanemmirt. Tamment iɛezzan immi, ar ak nteskar lliɣ ɣar tayt zunza Bubakr Anccad, ak isserbeḥ Rebbi, hati ur ak sul illa ma yaddran inḍamen-nna iqdimen, nɛam, ak isserbeḥ Rebbi. Tasin twarxna. Ak isserbeḥ Rebbi. Nnan willi zrinin, walli ur issen ṣṣwab ittemlas, walli t-iqbel mi txecmet, walli t-terkyusin. Ig-t lḥal. Nnan willi zrinin, iẓuẓ d wuccen ay suq, ad iɛemmer aḥligan. Wala inni maci ḥaca n ssuq ibergagen. Ḥezzaren, yak, ḥezzaren ibergagen. Iẓuẓ d ukan ay suq, ad iɛemmer aḥligan, tmicci gelli kksen-as ibergagen. Yak deg-sen ssuq, nnan hata mata, hata, hata, ur ha ssuq ula ma t-igan. Ukan fell-ak sslam, nekk ra inḍamen, Ṭaher n Ṭul Ɣerb lli yellan iḍgam ɣ Mektar, ula Muḥ Lḥaǧ, ar fell-ak sslam, ay saɛd Rebbi medden, i Ɛebdellah u Lḥsen lli yellan ɣ Mektar, am Mektar Tarbut ujmak lli gis yellan, n Ayt Wadrim ula kan ujmak tus ukan ar fell-ak sslam, ar nettini medden, ay ten-isɛed Rebbi, inna ɣ-nna uzar k nteskar a Si Muḥemmed. Tanemmirt. Ad zrɣ i umseflid Muḥemmed Zɣid ara iṭerxa. Si Muḥemmed, merḥba gmatneɣ. Ak isserbeḥ Rebbi, mamnk a tgit? Bixir, lḥemdulillah. Lḥemdulillah, merḥba. Lfjij. Ɛla sslama, a Si Muḥemmed. Ma d-nnan? Nnan willi zrinin, walli ur itḥeccamen igur kullu midden. Walli ur itḥeccamen ur fell-aɣ ccekka igur kullu midden, yak. Awa, ana ḥsib ɣur daḥki walli ur itḥeccamen. Maxza? Walli ur itḥeccamen, Si Muḥemmed, igur kullu midden. Tayda kayfa, Wala tḥcam lli bruk. Walakin ra zi tawi Ṛebbi aɣunja lli ixṣṣ lli gaddan d iminsi, yak. Ya Si Muḥemmed. Awa ihdu Ṛebbi, ihdu Ṛebbi a gma-tneɣ. Zayd awal yaḍ din ixilla. Ya, 3313. Ig-t lḥal. Aywa. Ukan ɣir ddalil a Si Muḥemmed, kri ǧamina. Yalla, ak isserbeḥ Ṛebbi, tanemmirt. Inna-yas nnan willi zrinin. Inna-yas Ṛebbi ka d-igan tahruyt i wuccen, imma mi drus af d-iga laqdam-ns. Ad ẓreɣ yat tseɛdit isem-ns Ṣfiya, ɣ Ayt Ḥmed. Alu, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Labas i Ṛebbi, bixir? La, الحمد لله. Ma did-neɣ illan? La, dik Ṣfiya ɣ Ayt Ḥmed. Merḥba, annar mawal. Nnan willi zrinin. Iyyih. Ayyis umlil issud ukan yawc, mani kra issig umawal. Ig-t lḥal a wetma-tneɣ, iyyih. Inza willi zrinin. Naɛam. Asaɣar win lberj ak ismenɛan, imma tasgurt isnuben a umanitr. Naɛam, naɛam. Tanemmirt, illa wayaḍ yaḍni? Nnan za willi zrinin. Laṣel a issaɣ yan ur d lmelk. Laṣel a issaɣ yan ur d? Ur d lmelk. Ur d lmelk. Laṣel a issaɣ yan ur d lmelk. Ayyuz. Ak isserbeḥ Ṛebbi, tanemmirt. Inna-yas nnan willi zrinin, iggul uɛyal. Inna-yas iggul uɛyal ur ittihil abla iɣ iga ɛla xir. Iggall-as ɛla xir. Ur d-ittkadar uɛyal abla iɣ ittahl. Ad ẓreɣ gma-tneɣ Lɛerbi zɣ Dar Mṛṛakc. Si Lɛerbi, merḥba. بارك الله فيك سي محمد، من زكي. الحمد لله. الحمد لله، بارك الله فيك. Lɛerbi n Ddusawn ad, yak? Ayya. Ddusawn n Mṛṛakc, niɣ d uhu? Zun ɣakinna. Izlan Ddusawn ɣ Mṛṛakc. Ya, tinskir zayla. Zayd, bismillah. Nnan willi zrinin. Naɛam. Ukan dik n taẓit anwa, ur tirit lhemm a maymun. Ig-t lḥal, iyyih. Da xtini willi zrinin. Naɛam. Iwiɣ-d ukan aṭṭan n tasa n wa t-in-dawax, iɣleb walli n iwiɣ walli n-dawax. Ak irḥem Ṛebbi, niɣ d ak iɛawen Ṛebbi ɣ ikka d-nit awal i t-innan, Ḥmed Bizmawn. Ya. Anna iga lḥal. Naɛam, awal yaḍni ḥilla. Ad xtini willi zrinin. Ur a bahra issigut ayni wanna la nekk igan d lmuḥibba ur imili ḥaca. Ig-t lḥal a gma, ak isserbeḥ Ṛebbi, tanemmirt. Inna-yas awal irxa ad t-tinit. Ad t-tkemmelt ay iceqqan. Niɣ d uhu a weltma-tneɣ Faṭima? Ig-t lḥal, ak isserbeḥ Ṛebbi a weltma-tneɣ Faṭima zɣ Dar Ddar Lbiḍa, merḥba. Ya, nnan willi zrinin, ya. Issud unebgi wa iɣimi tgmi n tmeɣra. Ayyih. Ya, nin za walli ur igan ur a ittegga. Walli ur igan? Ur a ittegga. Ayyih, wis kraḍ iɣ illa. Aw, wis kraḍ hatin dark ar ḍuran. Rad am rdreɣ awal ad wis kraḍ, waxa? Ya, wa zayd. Nnan willi zrinin, ɛic igguran ay iceqqan. Inin willi zrinin a imsfid ɛezzanin. Inna-yas ad aḥ ibedd Ṛebbi iskuẓ i tfeqqirin. Ad seqsaɣ tamɣart ad lli d-ickan. Alu, السلام عليكم. Idan tedda temɣart ad, acku yuɣli-yi-d isem n Zahra, zɣ dar ultma-tneɣ Saɛida Rawḍi, alseɣ i wawal ad nniɣ nnan willi zrinin ad ax ibedd Ṛebbi iskuẓ i tfeqqirin. Inna-yas walli d-sik yuggan ɣ uzur, walli d-sik yuggan ɣ iggi, tisant is k iṣṣafet. Ad ẓreɣ yan useɛdi, as iniɣ السلام عليكم. A Si Ibrahim. Si Muḥemmed, mazal bixir? الحمد لله. Assuqur ila uzni tala zik-nni kif. Maddan gadda ya Si Ibrahim, man Ibrahim, Ɛid Ibrahim. Ibrahim ɣ ammas Ugadir. Merḥba Si Ibrahim, han dark awal a gma-tneɣ, ak isserbeḥ Ṛebbi. Lxir ɣ iwaliwin ra kizwar akinnan. Iyyih. Yan ṣṣab ur ad iswurri amuc, s waxxan mi yan musmus. Mes, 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 iyyih, uẓan, awal yaḍni. Nnan da aẓru yasen idumen, daf nukan itneqqar. Ma, ma, ma? Ayyur, aẓru yasen idumen, iyyih, daf nukan itneqqar. Iyyih. Ayyur n lxsirin, gis-n isker aɣaras. Hakkak, ak isserbeḥ Ṛebbi, aywa, wis kraḍ. Iyyih. Inin daɣ a Si Muḥemmed. Tasa, luqt nna teffeɣ ulgmaẓ. Iyyih. Ad ikcem iqejder iggi d agellid. Niɣ d amɣar. يات نقطة سي محمد، غير حوال. عفاك، يغور. سي محمد، بعد ديال مثلا كي كاين يا البرنامج ديال 2010 تاع الرئيس. اييه. الرئيس ديال يقبور. اييه. وكان زعما سي محمد، غير الاقتراح يغدري، زعما غير ممكن التسكير تصفحة غ الانترنت، باش زعما هو اللي رانا يطلع زعما في قبورنا اللي زعما اللي ور تمتاتني، باش ان شاء الله الثقافة ان شاء الله خلاص نحافظ. والنكيران في وقتنا. مرحبا، مرحبا، مرحبا كما مرحبا كما سي ابراهيم. إيكا ولا بدا باش نهتم س أماس ن إقبورن، سوا داك المشاهير، ور د غير غ ومارك، غ العلم، غ الثقافة، غ كل، غ كل كما. نان ويلي زرينين، إنا ياس واللي ور يسودان غ يمي ن تكمي ور زار يسودا. واللي ور يسودان غ يمي ن تكمي، هان ور زار يسودا. أزر غ مسفلي دا سيني، السلام عليكم السي علي. وعليكم السلام ولد السي محمد. مرحبا، ما ديو غراس. إلا ديك وبايس عليه وقادر السي محمد. مرحبا، عند الكوال. ناني قديم ولي زين السي محمد. يا. يزوز فولوس السلام ويسيقنوان. مشان. يزوز فولوس السلام ويسيقنوان، ودريس التخصص وربتي سدونان. هكاك. أيوا، أول يضي خلا. ويسين، إغياد إلى الريف، أو ريسو دواكال، ولا زيد غوليد ما سيكرسي غدو الريف. أيوا، ويسكراد. ويسكراد إنا، وانا وريجينيت، وانا وريجينيت، وتريت جمينت. وانا وريجينمي؟ وانا وريجينيت، وتريت جمينت. وانا وريجينيت. يا، وانا وريجينيت، وتريت جمينت. وتريت جمينت، وانا وريجينيت، وتريت جمينت. واخا. يلا، تنميرت، كيس ربح ربي. إنا ياس أكو، أكو كادوري اللين. إما تسانو تقايغد. أكو كادوري اللين، إما تسانو تقايغد. أتزرغ أكمات عمر غ أماس ن القليعة. السي عمر، مرحبا. أهلا سي محمد. ماني كانت كيد؟ ماني كانت كيد، السي الخاطر. الصبح ربي الحمد لله، السي عمر. إيش كران كذا بغسانات. شوية، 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 شوية. لا، لا، سي محمد. لكن أنا نتيمغور غير هذا، يحور نحن مقور دورة، سور نتزل سما سنت غاوسي وينان. إيمي كدر راحت، إيمي كدر راحت. يا سي محمد، ربي يبغيك أنت. هو بسم الله، كري والو، بسم الله. ناني قديم هو اللي زريني، انت ولا انا درت ما فيا. اكسسوريا غير باش كل انا يموت. يموت، هكاك، ايوا. صافي، غير انا وصلت. هذاك الجرح كان هو وين؟ إيه، زرت سي محمد، إني زرت اللي خصك. هذاك إني خام زوارو، نانوي اللي زرينين، يغير ينتظر تسكر تيهرينز. إيه. ياك تسنت ستا. يغير ينتظر يسكر تيهرينز. أدوري تلاسي رقازن اللي غير السعر. أيه. يقدى ولا تنمرت. أولدي قال بارود يا مسفيد عزاني لك بعدين غدو. قال خرطاس غير اللي زنتيني. إن ياك يغير ينتضط. يختري التضط، يغير ينتضط. يسكر تيهرينس. أدوري تلاسي رقازن اللي غير السعر. قلت ما تغزهر الزغير هلا لا لا انت كنت ولد ياك. يا سي محمد غزلان من ذاكين. أكمل الصبح ربي. ماني كانت كيد. لاباس، مازال كنت غزلان الراديو بليس. كلشي لاباس، يزك ما موت بالتليفون ساعتها. أوه، يا سي محمد، لكي يلا سكرتي تنتظرني. واخا، أوا بسم الله. نانوي زرينين. إيه. أوري تكيوس. ما منك؟ أوري لا حيدة تكيوس، أنا الكاورخ. أوري لا حيدة تكيورخ، ياك، هاكا، ياك. أيوا. إني نولي زرينين. نعم. وياني سنا إنفسادنن. كل ياني سني محسادن، ياك. أوهو، إنفسادن، إنفسادنن. إنفسادن. يا إنفسادن، زعما كل ياني سن ما يكان وين. إنفساد، ما موتيني إنفسادن. إنفسادن، زعما زيد غير خيموت كرا، إن تريد تلي تنجيس، راني أشكر تيختي يرحم. إنفساد زود المحبين هو مثلا. يا زود المحبين حكينا يا، وكان التنين، وكان التنين واللي زرينين. كل ياني السنين إنفسادنز. يا إنفسادنن، إنفسادنن، يا تنين أنا، I walli gan win kinna trit tilit n gis, han ur ad d-isifel. Ak kem-isserbeḥ Rebbi ultma-tneɣ. Awa teẓrit tbarek Allah, teẓrit tbarek Allah. Hati ɣilli darneɣ ɣilad ḥellu ɣa nḥ tutlayt-nneɣ wahli wahli. Ɣwid ɣilad lli skarn lbeɛḍ lmanajid ɣilad, niɣ d lmaɛajim ad lli skarn, ur akan tannin, yeɛni, lluɣa-yad n Sus. Yeɛni tutlayt-nneɣ akk, xlaṣ. Willi zrinin a Ssi Muḥemmed, ad d-isal lxir. Barek Allah. Inin daɣ willi zrinin. Iyyih. Inin daɣ willi zrinin, ad nẓer kaykit-nneɣ x wudem. Ig lḥal a ultma-tneɣ, ak kem-isserbeḥ Rebbi. Yeḥfeḍ Rebbi a Ssi Muḥemmed. Ya Allah, tanemmirt. Ad ẓreɣ amseflid igguran, Lḥsen ɣ Ayt Kermun. Merḥba Ssi Lḥsen. Merḥba Ssi Muḥemmed. Yak Lḥsen nit ad d-yellan? Ha? Lḥsen nit ad d-yellan, yak? Merḥba, merḥba. Manik ad tgit, manik ad gan Ayt Kermun? Labas, nta, ak isserbeḥ Rebbi. Nɛam a sidi, ma ra yi-tinit? Kra ad ak-nniɣ, a willi zrin, ibid yan, ibid ɣir minna, ur s-lekdub i tarwa n midden. Ixi ibid, mamnek? Ibid yan, ibid ɣir minna, ad ur iskar lekdub i tarwa n midden. Ad ur iskar lekdub i tarwa n midden, ak isserbeḥ Rebbi. Tɣuẓamt? Iqaddan iɣ d-illa wawal yaḍni. Allah yejɛel lbaraka. Ya Allah, ak isserbeḥ Rebbi. Inna-yas yan, inna-yas iɣ ur ibaqqi ul i yan s tguḍiwin, iɣ ur ibaqqi ul i yan s tguḍiwin, han ur akk ad lli gis illa wul. Nnan willi zrinin tarwa n ssaɛt-ad d uglif n ssaɛt-ad illa gis-nneɣ ɣir ujunṭiṭ. Nnan willi zrinin aẓru n tmazirt a s a ibenna yan. Inna-yak rrezq iga sin, yan ar sers tellit, yan ar sers itelli. Inna-yak ifulki bedda yan, iɣ d-iwala uhu, ixcen bedda uhu, iɣ d-iwala yah. Nnan willi zrinin ad ur tcettat uggar n laẓ-nnek. Nnan willi zrinin fiha xir a tamaxirt, inna-t walli tt-iẓran ur tt-icci. Nnan willi zrinin awal igguran ayad, wanna imyarn ifullusen dar medden iɛnef win sammas usengar. Ra negru s ammas dar rediffusion ayad, s ra negru. Salam, salam, salam ɛlikum. D trabbut ad n rediffusion. Nini-yawen i tiklit yaḍni iɣ t-inna Sidi Rebbi, ix ur nniɣ ixar, asunfu, tazwit. Salam, salam, salam ɛlikum.